Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, arah apa benar mak pucuknya? Hah? Bu, nak pada iri, arah apa benar iri? Marah maju cekelu, kangen lu maju. Ada apa anaknya bu? Tak tahu macam pelengan tapi san kotor yatin yang macam esa. Kemarin lah makan rin. Kesalah salin nandung tedung. Salah. Bu. Apa anak rumah lo kan? Tulisan tadi. Bu, arah apa rin? Berpapa ya ada arin sakit pak. Kok? Aku boleh saja. Ada apa bu? Ya tak tahu ya di dalam media ya. Ya yang hari ya ramara ya kalau dalam media. Kok lare? Kok yakin re? Coba santet mau ngari ya? Bapak kau tuntar ke tukon sel. Padukon, gula paling nganyon tolong. Anan gula ko anak ke compok ko tak nguncak ada tu padukon. Langsung datang. Dia orang bu, tak boleh sih bu. Iya, ayo Ano, pero mangar-mingar mo lo ya. Apa, ya re sake, ya re, mari kita berdua. Mana kita tua baan. Ay, nang lagi padukon biko. Mana lagi padukon baan. Ya, takut yang mau HP ya re dar meramat direct to kayak budak keban. Ini mau YouTube dia. Aku juga lo, meramat dari YouTube ya kesana. Ya makan ya, ya re. Coba kau nyong kok. TBC atau dikenal dengan TB atau penyakit paru-paru adalah penyakit paru-paru akibat kuman Mycobacterium tuberculosis. Akan menimbulkan gejala berupa batuk yang berlangsung selama 2 minggu ya. Jadi gejalanya itu kalau berita 2 minggu batuk sebaiknya periksa. Nelpon dokter Dayon. Oh iya, coba ya ban nelpon. Mana-mana sini aku nelpon baca budak keban tua ban. Assalamualaikum Bu dokter. Tuin dan nak ban ya, tuin nak. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Mian Bu dokter. Terus laku masuk ke dalam nih kak. Dokter, ni kak anan gula periksa aki atau bentuk dera bu dokter? Anan gula ni kak sakit na apa bu? Walan mare kibaga tu kon. Kita esa bu. Nika Pak, Bu Anan Amlia capo penyakit TBC. TBC ini kenapa bu? TBC nika Pak, Bu penyakit paru-paru akibat kuman Mycobacterium tuberculosis. Gejala nika Bu seperti batuk yang berketerusan, keringat di malam hari, lemas, dan batuk berdahak yang disertai dengan darah. Oh, seni. Kenapa bu? Sebulan yang kisah kita oni.